Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil washabbi wal ali tusturukum ya ahlal darab wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat, para tokoh, para pejabat yang berhadir, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah hari ini kita dikumpulkan oleh Allah bisa berhadir di masjid yang mulia ini untuk bersama mengambil berkat, bersama-sama membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita sabarataan mudah-mudahan berkat kita membaca dan mendengarkan zikir Allah taala melimpahkan rahmatnya yang banyak lawan kita sabar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diperjalankan oleh Allah, sudah diperjalankan oleh Allah, maka di tengah-tengah perjalanan baginda Nabi banyak mendapati pemandangan-pemandangan yang itu menjadi isyarat atau menjadi iktibar atau menjadi pelajaran gasan Nabi dan gasan wasara fa idza huwa bi'ajuzin ala janibit tariq faqalat ya Muhammad undurni as'alka falam yaltafit ilaiha qal man hadhihi ya Jibril qal nah min dunya illa hadhil ajuz. Ketika baginda Nabi sallallahu perjalanannya yang panjang itu, tiba-tiba baginda Nabi bertemu dengan seorang perempuan tua yang berada di pinggir jalan. Perempuan tua itu berkata, ya Muhammad, lihatlah sebentar padaku, aku mau bertanya sesuatu kepadamu. Baginda Nabi tidak menoleh kepada perempuan itu, apakan lagi mau berbicara dengannya. Baginda Nabi SAW bertanya, siapakah perempuan tua itu wahai Jibril? Jibril berkata, sesungguhnya tidaklah tertinggal dari umur dunia ini melainkan seperti sisa umur yang masih tertinggal pada perempuan yang tua ini. Ini dilihat oleh Nabi waktu malam Isra. Pas di perjalanan Nabi tatamu bibinian Tuhan. Yau Nabi menyaru Nabi, memanggil Nabi, tapi Nabi kadang menjinggai.
Nabi kada mahirani, siapa tuh wahai Jibril? Jar Jibril menjawab, itu adalah perumpamaan dunia, yang artinya umur dunia itu kada panjang lagi, sebagaimana umur orang tua nang pian lihat tadi. Itulah umur dunia, sisanya. Di sini kita paham bahwa ternyata alam nang kita diami ini makin hari makin baparak dengan kehancurannya. Awal-awal sudah dipadahi, ciri kiamat semakin dekat adalah diutusnya Nabi Muhammad. Karena Nabi itu Nabi akhir zaman. Pas diutus Nabi umur 40 tahun, itu mulai pertanda kiamat sudah dekat. Awal-awal tanda kiamat sudah dekat, lahirnya dilantiknya atau diutusnya Nabi Muhammad menjadi Rasul. Imbah itu tuh berjalan terus dunia nih, kada lawas lagi umurnya. Dan kita menyadari barataan bahwa umat manusia hidup di dunia ini umurnya makin hari makin berkurang. Kada kayak orang bahari. Umat-umat bahari itu umurnya panjang-panjang benar. Nabi Nuh umurnya parak 1000-an tahun. Nabi-nabi yang lain ada yang 500, ada yang 700, ada yang 800 umur. Ya bayangkan tuha-tuhanya orang bahari. Ada kita, Nabi kita pun memberikan isyarat sudah meninggalnya Nabi kita umur 63 tahun kurang lebih. 63 tahun. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun, berarti tinggal 1 tahun aja lagi. Kalau hari ini umur pian sudah 62 tahun 11 bulan, udah sebulan aja lagi. Sebulan lagi pian mahadang, pacang diambil oleh malaikat Israel. Inilah umur dunia pian. Tapi yang kita lihat memang dunia itu dihiasi oleh Allah. Makin tuha makin rame. Dunia ini makin tuha makin rame. Bahari kada tapi rame dunia deh. Wayah ini rame. Bahari mun sudah dengarkan radio tuh himong dah. Dapatnya TV datang hilang radio. TV pulang tunggu orang. Dapatnya TV bakalir. Nih. Hilang dapatnya TV nang bakalir, hilang TV hitam putih. Ngerti lah TV bakalir. Bakalir ngerti bakalir. Berwarna bakalir benarannya. Dapatnya TV berwarna, hilang hitam putih. Ada payu lagi. Makin hari makin canggih, makin hari makin harat. HP bahari mulai HP simin. Nang telilit luar bahari harat dah. Bila bisi nang telilit di kantong harat sudah bahari. Nokia 1112 bahari. Sudah nukar itu harat kan. Ada nambah warna, ada nang kada berwarna bahari. Mulai timbul nambah kamera. Ada tapi tak pakai lagi simin. Habis kamera bertambah canggih pulang, ada nang kamera 2 pulang, ada nang kawa mau ulah macam-macam sampai nang kayak wah ini ada aplikasi macam-macam sudah di dalamnya. Satu sisi memang ada baiknya, di sisi yang lain banyak kerugiannya juga. Rame biar dunia nih, bahkan orang wah ini tuh WA tuh nah kunciannya muha saurang. Bila kada muha inya kada kumbuka, nah pakai kode itu orang. Jadi bilanya inya membuka WA, nah tampainya muhanya kan buka WA-nya. Bila kada ada muhanya, udah mau terbuka. Muha pian misalnya maitri, udah mau terbuka. Nah, canggih loh ini.
Rame dunia nih biar makin tua makin, makanya banyak wain ini tua-tua lagi, makin tua makin belali, makin tua makin belali biar. Ada ulun pernah tetamu nini umur 55 tuh inanya awak ini kan kada kancang lagi tuh, ina lirut sudah. Ya Allah, nini memakai apa nini tulak ke pasar salawar lijing. Nini tulak ke pasar pakai itu rumah pandinian jago sudahnya pulang tulis karning nang takalok nento pandinian. La ilaha illallah, kenapa paninian maka kayak ini? Sekali diteliti apa sidinnya orang berduit, tapi berduitnya hanya tuha. Bahari lagi anom sakit, kada sawat menikmati hidup. Sekali sudah tuha harau balali sidin. La ilaha illallah, umur 55 tahun nih sesadangnya dah. Sadang sudah pikirakan jangan terlalu nang berhimat lagi. Pikirakan lagi apa pacang sasangguan ke dalam kubur kayak itu. Ini awak Tuhan udah pintar. Ada umur 50-an nak kawin pulang ke dunia. Nak kawin jadi ini. Jarang lawan kae kan nih kada jalan berondong. Lakiannya umur 30, biniannya umur 55. La ilaha illallah. Ya boleh. Ini pengalam nih rame lah. Nah, jadi judulnya kada lagi janda semakin di depan, yang tua semakin di depan, nenek-nenek semakin di depan. Namun ini anom tuh lain urusan, ini tuha ini. Nah, ya boleh. Kararamian dunia ya, kararamian dunia wahid. Bahari, orang bahari itu jar apa orang nyebut bapacaran bahari? Bagandak. Bapacaratnya versi orang bahari itu jar batamuan bahalat sing, bahalat dinding. Itu orang bahari jar bapacaran orang bahari. Bahalat dinding, sing itu ada beluang. Nah di situ menyucukkan kalingking supaya kawat sampokkan kalingking biniannya. Itu bahari. Wah ini kita baca angka itu bungkas sing. Ada harapan. Lain urusan ini. Zamannya lain. Ada babi, jabuhannya lakiannya kadang dia tetamu biniannya. Yang dipakai ini sudah. Bahari itu ya kakak itu tuh kan melihat dinding, melihat rumah, asa cukup dorong bahari itu. Cukup mau bati rasa karindangan. Ini kada. Nah. La ilaha illallah. Jangan sampai nini itu WA-WA-an juga toh. Apa nininya nomor 55 WA juga. WA paninian juga. Enggak ada rayuan juga paninian. Ayo kada gempang kan nenek semakin di depan. Ini patut diruqyah paninian kayak itu toh. Kebanyakan jinnya di awak itu. Ada ingat dimati lagi kah? Maka kayak itu. Di babak. Nauzubillahi min dzalik. Umur dunia, inilah umur dunia pian. Dunia ini makin tuha makin rame. Tapi semakin tuha kita wajib semakin sadar bahwa alam ini pacang berakhir. Dan tanda-tanda mendekati kehancuran alam itu sudah jauh-jauh hari dipadahkan oleh Nabi kita. Apa diantaranya? Nabi menyebut yang disebut Nabi sebagai asyratus sa'ah, ciri mendekati kiamat, diantaranya antalidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan patuanan. Seorang budak melahirkan tuan. Apa sindirannya di situ? Kalimat majas, kata-kata majas di situ artinya
mendekati kiamat banyak anak-anak yang durhaka kepada orang tua. Kuitan jadi budak, anak jadi tuan. Ini di akhir zaman anak-anaknya kayak. Di akhir zaman ini kayak. Ma, tapasakan baju. Col baju, kuitan suruh napas. Ada namparah lagi. Ma, tapasakan cawat. Ini anak bibi ini macol cawat nanta tapasakan kuitan. Kada baga. Iya kuitannya hakon juga. Orang jangan hakon bila anak minta pasangan cawat, tawakakan cawatnya kamu hanya. Mahir jadi kakanak kayak itu. Urusan napas cawat tuh saurang, jangan taka kuitan. Banyak nang wahini nang kayak itu. Akhir zaman. Ada lokopian mendengar di TV berita anak memenjarakan mamanya, didenda lagi sampai berapa miliar. Gara-garanya mamanya mengambil hibah yang pernah diberikan kepada anaknya. Mengertilah itu urusan agama, mengertilah. Hibah di dalam fikih Islam pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah ngarannya, pemberian seseorang kepada seseorang. Hibah ada kawa diambil lagi kalau nang memberi ini kada ada ikatan apa-apa. Hibah boleh bahasa kalau nang memberi ini adalah kuitannya. Itu dalam fikih, makanya mengaji fikih. Jangan hidup tahu bungol aja umuran. Kan kuitannya sudah memberiakan, bujur kuitan memberiakan, tapi hak sidin boleh mengambil. Dalam fikih, kuitan boleh menarik baksa apa nang sidin beriakan. Nah, to pahomaan to kuberiakan kaikam. Inggih mai ulut tarima. Satu saat ker mamanya kawa pahomaan to kujual pula. Boleh. Itu dalam fikih. Makanya kita harus paham ilmu agama. Hidup tuh jangan mengaras bawa liur saurang. Hidup tuh sudah ada aturan dari agama. Ya kayak itu. Ini bebaya mamanya nama ambil pas dikaduakannya ke polisi. Secara hukum dunia bujur ampunnya anak, tapi di hadapan Allah itu anak durhaka. Masuk penjara kuitannya, didenda lagi sampai miliaran. Ayo, anak kayak apa nih ini? Di mana bahari lahir? Pohon binjai kah? Maka lawan kuitan kayak itu. Inilah fenomena di akhir zaman. Fenomena di akhir zaman dan sudah diteliti di mana-mana. Sudah diteliti oleh pakar-pakar ahli, mendekati hari kiamat banyak anak-anak nandurhaka. Macam apa kedurhakaan anak kepada mama abahnya? Di antaranya apabila anak laki-laki sudah kawin, banyak yang durhaka kepada mama dan abahnya. Kenapa? Inya lebih melawankan bininya daripada mama abahnya. Lebih mengedepankan bininya daripada kuitannya. Inilah yang terjadi. 80% laki-laki imbah kawin dipimpin oleh bininya. Ini ciri kiamat sudah dekat. Binian memimpin lawan lalakian. Mun sudah urusan sangkut paut non kuitan, bamok setengah mati. Ikam pilih jar, hendaklah aku kalian umumo kah? Sadarlah wahai para wanita, Anda itu datang belakangan. Yang melahirkan suami Anda mamanya, nang mengganalkan laki sampian mamanya, nang menyekolahkan inya mamanya, nang maulah inya berpendidikan mamanya, nang maulah inya sukses mamanya. Lalu inya mengawini sampian, sampian tadudi datang. Tetap kasih sayang inya lebih kepada mamanya. Kada bisa pian datang-datang hendak menguasai lapangan, kada bisa. Itu sudah fitrah dalam aturan Islam. Laki-laki itu ampun kuitannya, bukan ampun bininya.
Bininya boleh memberi masukan, tapi mengatur secara permanen tidak berhak. Itu dalam Islam. Beda urusannya lawan pian. Kalau pian lagi halus diganalkan mama abah pian, bujang diganalkan mama abah pian, dididik macam-macam oleh mama abah pian. Bila sudah lalakian datang, qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur, halan soh jadi bini sidin, sampian lepas daripada kuitan. Tanggung jawab pertama gesan sampian laki pian, bukan kuitan. Parahatan bujang pian tanggung jawab mama abah pian di biniannya. Tapi bila sudah pian balaki, tanggung jawab nomor satu laki pian. Bila bini membuka aurat, laki yang dituntut nomor satu oleh Allah, bukan kuitannya. Paham? Tapi bila bibinian bujang membuka aurat, mama abahnya yang dituntut oleh Allah. Makanya hati-hati lalakian, jangan sampai anda menjadi dayus. Nabi menyebutkan la yadkhulul jannata dayus, kada pacang masuk surga lalakian nang jadi dayus. Apa tuh dayus? Dayus tuh laki-laki nang kada bisa manimburu lawan bini dan anak-anaknya. Banyak kada ini, banyak pak ibadat abahnya cangkal mengatik tasbih, licin tasbih di tangan, junggang jungging sembahyang sunat, tapi anak di luar nang kaya pelacur potongan. Maulah masuk surganya bapak, tak hendak masuk surga, ditarik oleh anak, stop bahayanya anak. Ulun masuk neraka, kenapa anak ikan masuk neraka? Abah tahu urusan. Nang cangkal beribadat abah, oh kada bisa bahaya. Ulun tanggung jawab pian. Kenapa pian kada memadahi ulun? Kenapa pian kada memadahi ulun? Kada menasihati ulun? Salah pian. Ayo bah kesini bah, masuk neraka bah pian juga. Udah kon nya bapak, malaikat masuk kada kah? Amparnya nya malaikat. Paksa masuk. Makanya jangan jadi dayus pian. Cobalah tegas lawan anak bini. Tegas, anak bini itu kewajiban kita mengarahkan supaya ia masuk surga. Bibinian pulang pun diarahkan laki jangan melawan. Ini kadang-kadang diarahkan laki yang masuk surga melawan. Bisa-bisa aja madahi aku bisa aja. Bisa leko kan kayak itu gunanya orang bisi laki ada pimpinan di dalam rumah tangga. Jadi penelitian para ahli mengatakan 80% setelah laki-laki kawin dengan bibinian, rata-rata mama abahnya berucap, aku kada hakun diam sarumah lawan si utuh. Kenapa kada hakun? Karena bininya terlalu haram. Itu 80% kan. Sebaliknya bila kuitan bisi anak bibinian, hakun haja minantu lalakian diam di rumahnya. Kenapa? Karena anak bibinian itu dijadikan lakinya raja di dalam rumahnya. Kenyataan apa kada biar nang kayak itu? Itu diteliti 80% sudah ahli menyatakan demikian. Kenyataan. Memang untuk mencegah demikian yang lebih aman itu kita imbah kawin langsung belain rumah. Itu untuk mencegah supaya jangan ada cekcok antara minantu dan mintuha. Kebanyakan ngarannya orang lain datang membawa adat lain, lalu kada mau raso. Mintuha ke ini, minantu nang ke ini, laki ini tengah-tengah. Melawankan ke kanan, talawan akan kuitan, melawankan ke kiri, talawan akan bini. Jadi mau kada mau jadi lelaki ini buah si malakama. Mau kada mau maju kena, mundur kena, kehiga salah, ke kiri salah. Salah terus berdetaan. Maka jadi laki-laki bisa-bisa mengambil keputusan. Ambil keputusan yang terbaik, jangan menyakiti kuitan, jangan menyakiti bini.